resolusi jeuet tapeumeurdeka droe teuketika seb syarat. Nyan peue taurai nyan lom kan, ureuëng mandum ka geuteupeue keunan ureuëng Aceh. Jadi karena perjuangan 1976 nyang gagal, gohlom tercapai cita-cita merdeka disebabkan terjadi MoU Helsinki. Ha, jadi pakon terjadi MoU Helsinki, karena 29 thon geutanyoe pun gohlom na sokongan internasional. Nyan jih ban hana sokongan terjadi tsunami. Ban terjadi tsunami, ka ipakat paksa untuk berdamai, ka damé. Damé nyan ternyata hana lé menuntut kemerdekaan. Kon nyan jih kronologis jih. Tetapi di saat damé nyan pun hana lagée harapan, hana keadilan, hana sapeue, hana lagée meutuléh kan. Maka ketika nyan hana lé lagée harapan, perjuangan 1976 pun hana lagée harapan, MoU hana lagée harapan, ya inoe tapeubeudôh keumbali. Tapeubeudôh keumbali, jeuet tapeurtanyakan pakon jeuet lagée nyoe. Ha, nyoe jeuet taadukan lom bak donya. Karena ureuëng luwa nanggroe kon kana uroe nyoe nyang peujak-peujak di luwa nanggroe kan. Lagée Teungku Hanif ngon Teungku Fajri, dan mungkin na rakan-rakan laén lom di luwa nanggroe kan. Jadi dengan alasan geutanyoe uroe nyoe ka dizalimi lom oleh Indonesia nyan, mungkin ka jeuet taangkat geutanyoe bahwa kamoe hana meuteurimong peue nyang ka peugét keuzaliman bak kamoe. Maka kamoe uroe nyoe meugerakkan keukuatan rakyat, beumeujuta jeuet kan, atau meuploh ribée, atau 5 ribée sebagai simbol bahwa kamoe ingin merdeka. Peue bendera sepanjang jalan inan, mogok massal. Ha, jadi kemudian baru dunia akan diperhatikan kembali. Berarti karena perlawanan baru. Sedangkan tapeugah perlawanan lewat revolusi nyoe hana melanggar hukum. Karena geutanyoe di sinan karena perjanjian bahwa jeuet peuék bendera pakon hanjeuet. Lagée nyan na hak-hak 70, 80 pakon hanjeuet. Lagée nyan pakon justru batalion jak peuduek, pakon nyang pulo ka icok keu Sumatera Utara. Nyan kan penghinaan. Jadi alasan-alasan nyan keuh nyang membuat nyoe gugur dengan dijerat hukum tanyoe. Hanjeuet ijerat hukum seb alasan. Apalagi rakyat nyan hanjeuet ijerat hukum jih. Karena kemarahan rakyat nyan hana hukum dunia. Hana kemarahan nyan hanjeuet dihukum jih. Kecuali ureuëng penggerak lagée lôn umpama jih. Bisa saja ketika terjadi anarkis, ka teumeuteut keunoe, teumeuteut keudeh, ka huru-hara. Lôn paling penggerak jih nyang jeuet dijerat lah istilah. Jerat berarti pun dijerat nyan hana timbak, diadili paling. Diadili dia kon seb alasan dan terus bak pengadilan. Pakon terjadi huru-hara? Ya, karena memang kemarahan rakyat nyang han ék teubendung. Ban han ék teubendung, ya risiko lôn paling ureuëng nyang penggerak ikeue. Ha, tetapi kon berarti lôn dihukum maté lagée teroris, kon lôn dihukum maté lagée koruptor. Paling lôn secara politik untuk dihukum. Padub layak jeuet dihukum, ya dihukum. Nah, nyan meunan Teungku Gajah Keng. Meunyoe tacerita bak ureuëng cit ka hana siap lé, lam kapeue jeuet tapeugah han jalan lé pikiran jih. Teutap jih hana peureulée lé talanjutkan perjuangan nyoe. Kenapa? Kadang-kadang ka mangat, ka mangat udeb lagée nyoe. Ka mangat lam pemerintahan, ka aman, ka na jabatan, ka na kekayaan, makot terganggu. Nyan biasa. Ha, jadi nyoe peue tajak preh ureuëng nyang mangat bék terganggu. Nyoe rakyat uroe nyoe udeb di bawah keresahan, kemiskinan, mangat bagi awaknyan. Ha, jadi meunan jih cara berpikir Teungku Gajah Keng. Lôn kira uroe nyoe coba tatunjukkan karakter bansa Aceh nyoe bansa nyang beuhe. Bansa nyang beutôi-beutôi han geutem digidong-gidong bak aneuk gaki. Apalagi sampai bak ulée kan. Bak aneuk gaki digidong han tatem. Apalagi ka trôh bak ulée, nyoe ka trôh bak ulée cacah tu. Nah, jadi lôn kira nyan penjelasan singkat lôn Teungku Erdogan dan Teungku Gajah Keng. Sebenarnya lôn hana lôn peugah diskusi ni ngon ureuëng Aceh, kecuali ék Jawa ngon sidroe, ék Jawa, ék Amanat nyan jeuet diskusi ngon lôn. Jadi watée kupeugah haba pun akan terarah kan. Meunyoe bansa droe kiban keuneuk peugah lom. Sama-sama bansa. Peue tajak peugah alasan-alasan mandum ka tateupeue. Ha, jadi meunan Teungku Gajah Keng dan Teungku Erdogan. Lanjut. Beutôi, Pak Pre. Inoe tanyoe nyang penting kan beusabot-sabot, bék dawa-dawa. Jadi tanyoe sabar, Bang Erdogan beukompak. Oh, ureuëng apabila ureuëng hantom, mungkin tanpa alasan ya ataupun peue kan. Ha, lagée droen peugah meunoe drop-drop. Jadi doa mantong, doa latih beujeuet, nah, meunan tu. Ha, peue, ha, meunyoe paksa, hana peue paksa ureuëng Aceh. Bak Aceh nyoe ka doa keudroe kiban ka huru-hara. Jadi, Bèk tapasa-pasa lé. Cuman, nyang lôn harap meusti jih bèk neupeureuet seumangat ureueng nyoe. Beurangkasoe, teunama bansa Aceh bèk sagai-sagai neupeureuet seumangat bansa Aceh. Nah, karena jak buet nyoe gèt nyoe bak lôn pike. Nah, meunan nah. Jadi meunyoe lam room-lam room ataupun lam TikTok nyan hanjeuet seumiké, hanjeuet tacok keu pedoman ureueng dum. Tapi lam room na nyang peugah cagok, meunan. Na nyang peumeuliho ureueng, nah, na nyang peureulèe keu follower, na nyang peureulèe follower nonton. Nyan teuka biasa jih media. Jadi nyang tabak preh nyoe peugöt emang beutôi-beutôi kon geunak main filem nyan. Dan kon geunak peureulèe penonton. Dak hana penonton nyang na haba. Nah, geupeugah masalah nyoe masih tateubi. Nah, jadi lôn mohon berarti mandum-mandum bansa Aceh, 32 droe nyang na inoe, bèk lah ureueng droe neupeureuet seumangat, ka hana neubi jih doa ka hana ikot. Nyan lôn mohon that-that. Karena sabe bansa Aceh untuk taneuk meudawa, untuk taneuk peugah nyoe jih hana peue leupah peugah, karena meusaboh dan bansa Aceh. Nah, meunan nyoe balong. Ngon ureueng blah di laôt nyan hom dalam leuet-leuet teumeunak kah. Nyang bansa-bansa Aceh pun teumeunak. Göt meunan daripada lôn. Luar biasa. Lanjut, lanjut Teungku Erdogan. Nan lagak that tadi, Erdogan. Lanjut. Watèe taeu bak profil jih kan, yo teuôt bak takalon. Tapi watèe neupeugah haba droe ni yo teuôt. Aja Teungku Erdogan, peue nama, neudeungoe yub sambil neujép-jép kupi lagèe pang asan, yub na pang asan. Lagèe nyang droeneuh duek keudroe, neusimak-simak keudroe. Karena ék watèe kan, watèe takalon droe, yo teuôt tanyoe. Watèe neupeugah haba droe, ka yo teuôt droe. Tak yo daripada takalon ureueng. Tak ngeri-ngeri. Jadi, maka jih lôn peugah, meunyoe kira-kira nyang yo teuôt, bèk neutanggapi, neujak meu'en teumpat-teumpat laén mantong, bak teumpat PK, bak teumpat meudawa-dawa, teumeunak-teumeunak. Keudeh na awét keudroe jeuet keu hiburan. Jadi, daripada neujak keunoe, watèe takalon yo teuôt, watèe taeu droe. Payah tameutumpang bak meja. Dan neupeugah haba. Ka droe peue yo teuôt. Hana peue bèk lakèe lé Teungku Erdogan. Neudeungoe yub mantong lagèe pang asan. Pang asan peue na di yub, ideungoe peue keu dicawo, peue keu espresso, sanger espresso, dikap-kap gunting rukok meunan. Nyang ikap-kap gunting rukok ya. Ikap-kap roh, ikap-kap tu, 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 ikap-kap meunan. Roh meunan cit, ibarat ka ék keunoe gabuk ulèe-ulèe lu ni na. Ya kan? Itu teungoh kubicara terus-menerus secara kontinu, hana mungkin ureueng ék, kecuali ureueng ék nyan lagèe miseujih gajah kèng, jadi memberi motivasi, jeuet. Karena ngon lôn kan. Nyoe neujak keunoe nak debat ngon lôn, nak dawa ngon lôn. Ya kan? Sedangkan droe aneuk-aneuk lôn mandum nyan. Aneuk-aneuk lôn droe mandum nyan. Jadi bèk neudawa ngon lôn. Ha, sinoe lôn peugah hana keubencian, nyoe kon beungèh keudroe Teungku Erdogan. Hana beungèh lôn, peue beungèh kuri neutan. Nyoe beungèh keu pang asan ka kuturi, beungèh keu lôn jih ka kuturi lôn ka pernah meurumpok kan. Nyoe ureueng droeneuh. Wajah hana tatu'oh kiban, kadang jih sumping-sumping wajah nyan. Kadang jih rihot-rihot wajah, dia tak capi nyan kadang. Ya kan? Terus keunoe sang-sang hana umpele dia bak taeu bak profil. Ayo, hai. Dia yang taturi dan kai kheun dia peue-peue galak ayu. Ya kan? Sedangkan lôn leumah wajah dia tapi. Ha, lôn pun tuha mantong ganteng. Aduh, muda lôn tu kan, jibèe khu mantong. Man. Dia bukan ulôn. Tuha, tuha ganteng ni. Nyoe kan kubuka komal nyoe, semoga beujeuet keu pelajaran ulôn droe. Karena kalau lôn keliling bak komal-komal laén, tiep uroe meudawa. Tiep uroe ba fitnah lôn. Tiep malam ba fitnah, nyoe ka hana beutôi, ka kon lé ureueng peujuang. Sang-sang jih teungoh muprang dipeugah meunan. Teungoh muprang gasoh lheueh lagèe di Papua. Kan sama lam TikTok. Ya, beutôi. Lagèe barô ban meurunoe. Cuma meunyoe lôn kon jeuet iduek Ayub, meunyoe meurunoe peue jak ék keunoe Masri. Tinggai jih preh tanggai 4 Desember, meunyoe galak ijak saban-saban. Meunyoe hana galak, lagèe kheun Raja Keng, Gajah Keng bunoe. Sipeue kheun wa batai-batai guling. Ya kan? Jadi, lôn kon lôn rendahkan. Nyoe lôn peutamong karakter jih, dia beupatriotis jih. Aneuk-aneuk muda Aceh nyoe beupatriot jiwa jih. Beutôi-beutôi bèk na rasa teumakot jih. Bèk na pakai urat teumakot nyoe bahasa lôn. Walaupun takot nyan teutap na, tapeugadôh rasa takot nyan. Watèe taingat, geutanyoe kiban ureueng jai that ka syahid, ka keureubeuen. Ya, habéh baterai lôn nyoe, göt Teungku Gajah Keng, hana meudaleh. Nyan ék lom jeuet cit, ék keunoe hana meudaleh. Tapi, bah neupeupunoh baterai lé. Nyoe hana wéh-wéh, hampir poh 2. Karena na bola, poh 2 kan na Inter dengan PSG kan. Ha, ilôn nyoe keu bak kusambot nonton bola kan, sambil taéh keu poh 2. Ya, lôn simak-simak göt, oh, Teungku Gajah Keng. Jadi, ureueng droeneuh meunyoe na sijih ureueng Amerika, lagèe Teungku Pak Sri, na lôn undang. Jeuet geuék keunoe. Nyoe pih ka han jeuet ék lé bak lôn beuah. Ya kan? Karena bak jaga perasaan ureueng tu. Ha, ék tadeungoe. Ha, macam. Bukan cara peugah perjuangan. Teuga geuék keunoe ka. Ho ka Teungku Fajri, silakan ék keunoe. Ci lôn kirém lé keu ureueng di Amerika. Di Amerika nyoe hat berarti poh 10 cot uroe lagak that nyoe hat nyoe. Ah, lagak that. Ya, nyang Teungku Muwardi di Jepang, silakan ék keunoe. Bèk neukirém peue kheun beurita laén. Teungku Fajri, ék keunoe. Teungku Muwardi di Jepang, ék keunoe. Meunyoe Teungku Hanif, gobnyan teungoh di dalam, on the way keu Belgia. Karab troh. Takirém cit hana peue. Soe lupeue jeuet piôh meusiat kan. Ah, ban. Ih, hai. Iban keu lé. Até takalon bak profil na panglima kan, ikei yo teuôt tu. Ya? Até ukalon profil awak ék bunoe kon kan, yo teuôt até ukalon profil. Ci sangka. Watèe peugah haba kiban? Tadeungoe yo teuôt jih. Hana manyang peunyakét je dah. Nyang keu bah. Teungku nyang di Jepang, Teungku Muwardi kan? Tapi hana tanggapan lom. Jadi, soe nyang jeuet ék lé keunoe beuh ayo? Hai, nyang keu, kan, bèk kapancéng iroe pih, na mupeue, pih ka inti rekam rayeuk dia mo. Bah ni. Soe? Bak koma sebelah ka watèe geuék Teungku Fajri, ka ilarang bèk ék keunoe bak koma lôn. Jeuet. Hai nyang keu, koma lôn berarti kon ka koma kon lé ureueng Aceh Merdeka, menurut pikiran awaknyan, ka bai dong hana kudong bak gari. Awaknyan kon grup lilit tikoh, pucok-pucok tikoh. Oh. Oh, watèe. Oh, watèe dong tikoh bina jalan. 16, Mat. Igoe tapeugah tikoh ngon M16. Ah, peue kheun AK-45 paling han tu, nyang simban-simban meunan. Kadang-kadang yo saingan awak nyoe kon, saingan ngon droeneuh. Ha, na tatu'oh hai pangazai ka, beugot that brat ka pancing. Hai ka meunyoe-nyoe saingan tanyong, ikei kon keumeuakhé kubuet peujuangan nyoe, buet keu rakyat Aceh buet. Nyan keumeuakhé mantong jeuet buet haju, buet nyoe. Ya. Nyoe, hai, ya, nyoe handphone ka kumat bak jaroe nyoe. Bui meusu, bui meusu tiet-tiet dah sigoe. Betul, ji. Ji kan kena uroe-uroe terpenting nyoe, nyoe. Nyoe kan tinggai preh berapa hari lagi lah. Yes. Jadi kan Bang Azhan, jadi nah hana kupeugah tokoh lah. Maka jeuet kuteubiet su bunoe, jeuet kuteubiet su bunoe. Nyang meunyoe ék neupeugerak, ya. Phon awak KPA neurayu. Daya awak Pasé, awak Pasé neurayu ngon hai awak droe sinan troh peureulak lah kan. Awak blah na neupeuseu'um. Tapi bèk na, bèk lagèe nyang ka neupeugah, bèk na lé keubencian bahasa droe lagak nyan kan. Nyang éh na 5.000 tapeuék beundera, nyan hana troh laju bak Jakarta, Indonesia. Jadi, Muzakir Manaf, jih hana jeuet peuleueh droe. Nyoe kon peurintah lôn. Rakyat. Jadi, untuk goyang laén-laén sampai keu blok Adaman nyan, hanjeuet seumena-mena jih. Meunan cit, peue kheun batalion, nyan, pulo nyang ka jeuet keu Sumatera Utara, nyan kan ka dibincangkan kan. Tapi meunan tagerakkan keukuatan rakyat lom, awaknyan pasti dipeubateue ada nyan. Bèk sampai rhot keu Sumatera Utara. Ya, jadi, nyang lagèe nyan Bang Hasan, mai tanyong bak lôn, mai beutôi nyang Bang Hasan ka sajan. Hai, peugah-peugah hayu peugah, peugah-peugah hayu. Ya. Nyan lemak sidroe, ya, meunan lah kan. Nyan ka mewakili kamoe. Lakèe perwakilan ureueng nyoe, ureueng-ureueng dari peue kheun SMS, TAM, Ya. Peue nyan lakèe perwakilan awaknyan nyang ka na lapangan, peue ibi na hubungan ngon awaknyan droeneuh. Hai, hubungan peue hana hubungan? Mandum na hubungan kan, kalau peugah tu. Hai, lagèe daripada lôn kau kirém ureueng jih nyang lilet tikoh mandum. Lakèe ureueng bak duta keliling neupeugah duta lilet tikoh neupeugah kali nyoe. Bèk, sebab nyoe teungoh ramé, amban bèk teungoh geujak lhèe teungoh lilet tikoh, bawa keumbang ulèe ikat tikoh. Ya. Jadi kali peugah bak Komal kan, ka ilôn ka kuhaba-haba nan Bilang Pisang, nyang ka kuhaba nan Teungku Pajeri. Maka soe taba lom nan untuk ramé ureueng. Kok tak lucu-lucu deh peugah. Ka kuhaba nan Pangasahan. Ya, nan, macam. Masa kon ureueng-ureueng nyang berkarakter, nyang na memang na masa likot nyang soe keuneuk ba. Ya, peugah droeneuh. Tengok tam turi peugah kon watèe ka na peugah haba nyoe peugah. Yak ba kuih lo ya aneuk. Aneuk droe gok that jih Pangasahan kan. Padahai keadaan droe gak jih, tapi tetap hana ikheun di apa TikTok di tapi. Cuma nyang na peugah malèe tadi keu lôn. Ka beres nyan, beuh. Itulah. Meupeupadu rot tu. Thank you, thank you, Bang Ramadan. Okey, yo. Semua keroy bèk peugah keu lôn kubaba nan Pangasahan. Aku nyang gede. Ilôn hak mita karu tu bak ngon ureueng bak aku. Ya. Mana galak mita karu lé ilôn. Kau masa lé buat karu ngon tapi garo tu. Ya. Habéh masa karu. Hai, bèk kata keuneuk pajoh kueh deh, kutup nyoe deh. Bèk, ya. Keumangat rukok, bèk kata kuhabéh kueh lé dua krek. Ha, jeuet. Mana burger tadi? Di balai itu yang belum lagi tu. Ambil. Nyoe beuneuteupeu, deungon lôn hana dikalon musoh lôn ngon Pangasahan, le that ureueng respon dari lapangan. Nyoe hana peureulèe kupeugah nan ureueng. Le that nyang respon. Terutama awak KPA lah. Ka awak-awak sana kon ka beda lom kan. Hai ureueng-ureueng nyang na lam KPA lah. Ya. Nyan le that got respon. Nyan lagak that lôn ka meuseujih hana lé bentrok lah ngon ureueng di lapangan. Hai lôn peugah malah, lôn lillahi taala peugah, le that telepon lôn Teungku Bang Zan, le that telepon lôn. Nyan watèe neuwoe, rot Medan neuwoe kali nyoe. Dari Teuming neupeugöt ju, peue kheun, konsolidasi, Ha, lagèe Pang Hasan nyang jemput droe Medan. Nyan lagak that lah. Tak tahu tu, meunyoe na watèe, nyan boleh. Pakai dah ilong dia. Dengar, ya. Dengar, bukan maklum. Dia mandum peugah. Mandum peugah. Toh-toh ureueng nyang memang, peugah nyan beutôi, hana talawan Muzakir Manaf teuh uroe nyoe. Justru tapeuék karakter Muzakir Manaf peugah. Nyan hanjeuet peugah bak, hanjeuet peugah publik lah, kan? Hanjeuet peugah sampai geunancing lah, kan? Jadi inti jih, prinsip jih ureueng nyan setuju nah tu. Beda dengan até awai-awai lôn jak lah. Oke, ya. Abu Ganteu na turi dah. Ha? Abu Ganteu. Mana awak? Awak droe inan. Abu Ganteu. Payah pun. Ureueng sajan Muzakir Manaf. Tahu nan ke? Abu Ganteu. Aceh Timu? Ha, jadi, ya.